بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга, марша догӀийла оцу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. Вай ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла, Дала доӀанна жоп лойла вайна. Дала Шен шортта хилла болу къинхетамца ялсамане а догӀуьйтийла вай. Вайна ма-хаъара, вай дерриг а дуьненан дахар Дала хьайн эхартан нисде аьлла хьоьга. ХӀокху дуьнен чохь хӀораммо вайх йоккхуш йолу хан, хьан вижар, гӀаттар, вахар, вар, болх, некъ, массо а хӀума а эхартан пайдехь хила дезаш ду. Ахьа АллахӀ Дала ма-бохху, Ӏазза ва Джалла, Делан Элчан суннатехь ма-хиллара, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа хьайн дахар нисдича, ахьа беш болу хьанал болх а цхьаьна, ахьа лохуш долу хьанал рицкъа а цхьаьна, массо а белхаш хьуна Дала эхартан пайденна Ӏамал санна кхочуш хуьлуьйтуш бу. Делахь вай дуьнен чохь йоккхуш йолчу ханна юкъахь ламазе хьадахкар хуьлу вай, маьждиге дахкар хуьлу вай, рузбан догӀу вай, жамаӀате хьа а догӀу вай, хӀинца санна, хӀинца хьадаьхкина жамаӀатана ламазехь, жамаӀатца ламаз дан, цхьаьна ламаз дан вовшахкхетта ду вай. Маьждиг чу вар а, охьахаар а, хьо маьждиг чу ваьлча, ахьа ламаз дар а, вай кхин къомат а дина, парз ламазан вай дӀахӀуьттучу хенахь, могӀа нисбар а, массо а хӀума а жайнахь билгалдина ду. Бусалба стеган дахар Къуръан чохь хӀун ду хьожуш, Делан Элчан суннатехь хӀун ду хьожуш, Ӏалайхиссалату вассалам, дешан нахе ла а дугӀуш вай дӀадахча, массо а хӀума а вайна жайнахь охьадиллина ду. Ткъа АллахӀ Дала бохург деш волу стаг, иза дуьненахь а, эхартахь а йоӀарча хӀотта йиш йолуш вуй аьлча, вац. Хьоьга цхьана наха харц хӀума йийца тарло шайн зуламца. Но хьо бакъ волуш, хьоьга цхьаммо харц хӀума йийцича, иза а хьуна пайдехь ду. Эхартан ял хуьлу хьуна, дуьненахь а жимма сингаттам, гӀайгӀа-бала а хилахь а. Иза а Дала вайна пайдехь догӀуьйту, но хьо бакълуьйш хилчахьана. Дерриг а хӀара дахар бакъонца ду, эхартан Ӏамал а Ӏилманций, бакъонций ю. Вай я даима а вай ламазе дӀахӀуьттучу хенахь дӀакхайкхош ду вай, хьалхара долу хьадис вай я ламазан дӀахӀоттарх лаьцна хьадис хир ду вай. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Джабир бин Самурах бохуш, Делан Элчан асхьабех стаг хилла, оцо: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم, цхьана дийнахь Делан Элча тӀевеара шайна, шаьш асхьабаш хойшан Ӏаш долуш. فقال, цо элира: ألا تصفون كما تصف الملائكة عند ربها. Шаьш ламазан дӀахӀуьттучу хенахь шайн могӀа дӀанисбар Далла гергахь маликаш санна нисбеш дӀа хӀунда ца хӀуьтту шу, элира. فقلنا: يا رسول الله, тӀаккха оха хаьттара, хӀай Делан Элча: وكيف تصف الملائكة عند ربها؟ Маликаш Далла гергахь дӀахӀуьттучу хенахь, цара шайн могӀа дӀа нис муха бо, муха хӀитта деза тхо аьлла хаьттара, пайхамара, قال, элира, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: يتمون الصفوف الأول, хьалха-хьалхара могӀа иза кхочушбеш, иза хьала а бузуш, дӀахӀуьтту уьш аьлла. ويتراصون في الصف, могӀарехь, юккъехь яккхий херонаш йоцуш, тӀетӀа а таьӀий хӀуьтту уьш аьлла. Ткъа и хьадис ду, и санна иттаннашкахь даьхкина ламазах дӀахӀиттар лаьцна дуьйцуш хьадисаш ду, оцу массо а хьадисе вай маьӀна дича, вайна билгалдолуш дерг хӀун ду? Имам хьалха а ваьлла дӀахӀоьтта, цунна тӀехьа дӀахӀуьттуш болу нах, имам ша хӀутту хӀинца цу метте чохь вай ма-хӀиттара. Цунна тӀехьа дӀахӀуьттуш болу нах, уьш могӀарехь дӀахӀуьтту, юккъера могӀа дӀаболабо вай, примерно имаман тӀехьа юккъера. ТӀаккха хьан чу вогӀу-вогӀург дехьа-сехьа дӀа а хӀуттуш, и хьалхара могӀа маьждиг делахь, хьо чохь велахь, хьо цӀахь велахь, хьо рагӀу кӀелахь велахь, башхалла яц, хьайна дӀахӀотта меттиг болчул а низам муха ду аьлча динехь, и хьалхара могӀа дехьа-сехьа кхин дӀахӀотта меттиг боцуш, вай иштта ламазан хӀуьттучу хенахь, и хьалхара могӀа хьалабузу вай. Дика ду, хьалхара могӀа хьалабизна, тӀаккха чу веанарг мича хӀуттур ву аьлча, иза имаман тӀехьа нислуш юккъехь дӀа а хӀоьттина, дӀа а хӀуттур ву. Цунна хьан тӀевогӀуш верг а дехьа-сехьа дӀа а хӀуьттуш, и шолгӀа могӀа а хьалабузар бу. Иштта кхин болу могӀа а хьалабузар бу. Дика ду, вай сих-сиха цхьаммо со дӀатеттар, суна тӀе ког баьккхар, юккъахь цхьаммо яккхий херонаш ю олу, вукхо со дӀатуьтту олу, вукхо суна тӀе ког ма бетталахь олу, ахь суна тӀе когаш ма бетталахь олу, важа оьгӀазвоьду. Эццехь долу низам муха хила деза аьлча, эццехь долу низам иза жайно билгалдина ду-кх. Цигахьа дера веза хьо, юккъахьа яккхий херонаш йоцуш. Юккъахь яккхий херонаш йоцуш, хьан белшаш а, хьан ког а вовшах хьакхалуш, ца хьакхалуш. Юккъахь херонаш хилийта йиш яц вай. МогӀаша иштта раз боьдуш, гома хила йиш яц вай, АллахӀ Дала шен къинхетамца и могӀа раз белахьа, жайнашкахь Делан къинхетамма нийса могӀа, цунна тӀе бус аьлла ду, и раз белахь, и могӀа гома белахьа, тӀаккха Дала шен къинхетамца Дела хьожур вац аьлла ду, то есть Делан къинхетам тӀе буссар бац аьлла. Ша дӀахӀоьттина болу могӀа, хьалхара могӀа буьзна хила беза, и хьалабуьзчий бен тӀебогӀург ца болабо вай, и могӀа ша нийса хила а беза, тӀаккха юккъехь яккхий херонаш хила а ца еза, тӀаккха цхьаверг а хьуна юххе дӀа а хӀуттий, ша суннат лардо, суннат кхочушдо бохуш, шена гергахь ниятама цӀена хила там бу цуьнан. Ну, хьо дӀатитта а ца веза. Хьо дӀатуьттуш хилча, хьан ламаз тӀехьа ойла дӀайоьду хьан. Хьуна юххерчунна тӀе когаш бетта а ца беза. И ши ког а вовшах хьакхалуш, ца хьакхалуш, иштта. Цундела вай ШафиӀи мазхабехь имам ШафиӀис а, вай мазхабехь болу имамаша юкъахь цхьа ша аьлла меттиг бу, хьайн белшаш царна ахь ког дӀахӀоттор бу аьлла, де нисбийр бу аьлла меттиг бу, и еррига а и цхьа ша бохуш йолу меттиг билгал йолу, цхьа ша боху, хьоьга юкъахь ша юста а юсташ дӀахӀотта бохург дац иза. Цхьа ша бохуш дерг хӀун ду аьлча, хьан пайхамара вай баккхийчара хьалха дуьйна, вай кегий долуш, вай ламаз Ӏамадеш дуьйна, баккхийчара Делан элчан асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, вовшах белшаш хьекхаелла, белшаш яаелла хуьлар олуш хезна-кх вайна. Яаелла хилар яра бохург дословно маьӀна дац иза. Церан тӀелхаш яаелла бохург дац иза. Вовшах хьакхалуш, ца хьакхалуш, юкъахь херонаш йоцуш. Иштта тӀаккха хӀун хуьлу? Вай бусалба нахана юкъахьа херо а ца хуьлу, пайхамар хьадисашкахьа, дегга хьадисаш ду цигахь, дуккха а хьадисаш ду, оцу массеран а маьӀна, и чулацам бу вай хьабуьйцуш берг хӀинца шуьга доккхачу маттахь. ТӀаккха хьан могӀа нийса а хилча, хьо нийса дӀахӀоьттина а хилча, ахьа юкъахь херо а йоцуша, тӀеттаьӀна а хилча, дукха совнах тӀетта а таьӀна, суннат кхочуш ду аьлла, юххерниг дӀа а ца туьттуш, цунна новкъарло а ца еш, цунна тӀе когаш а ца бетташ, хьо лаьтташ хилча, иза суннат ду. ХӀо меттехь билгал до вай. Масала, имам ву, хьалхара могӀа беза бу техьа, я цунна тӀебогӀу могӀа беза бу техьа аьлча, имам лаьтташ верг ша цхьа могӀа лоруш бу, цунна тӀехьарниг хьалхара могӀа лору, иза жайнахь уггар беза лоруш бу. ТӀаккха цунна тӀебогӀург, тӀаккха цунна тӀебогӀург бозаллехь боху вай. Цундела хӀинца вай хьадалийна долу хьадисехьа, Делан элчан асхьабаша, Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла хьалха маликаш дӀа муха хӀуьтту аьлча, «يتمون الصفوف الأول», хьалха-хьалхара могӀа кхочуш беш, «ويتراصون في الصف», и могӀа тӀеттаьӀна а болуш. ГӀоьттана дӀатуьттуш воцуш, юкъахь херонаш йоцуш боху маьӀна ду, иштта дӀахӀуьттура уьш бохучо вайна хӀун гойту? Хьалхара могӀа Далла гергахьа деза хилар гойту вайна. Хьовсал, пайхамара кхечу хьадисехь ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول، ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه». Нахана хаахьара боху, вайна бохург ду. Вай хууш делахьара, вай цуьнан ойла яхьара, вай сийлахь Ӏамал тӀехь вай сутара делахьара, вай оцунна безам чӀогӀа болуш сутара вай делахьара, адамна хаахьара боху, молла кхайкхича мел ял ю. ХӀинца дама хьада молла кхайкха-кх вайна. Молла кхайкхича мел ял ю хаахьара, «والصف الأول». Хьалхара могӀаре хьо дӀахӀоьттича мел ял ю вайна хаахьара, тӀаккха кхаж тесна, къовса а къовсана, къовса а велла, яьккхича бен и меттиг кхочуш йоцуш хилча, къийса а луш, кхаж тосуш, къовса а луш и меттиг йоккхур ма яра боху. Паччахь ваха а кхаж тосу вай, депутат ваха а кхаж тосу вай, хьаькам ваха а кхаж тосу вай, цхьана цхьа жимма кресло долуш, дарж долуш меттиг елахь а, эццехь а къовсало вай, дӀа а олу вай, хьа а олу вай, дуьненан белхаш вай масал далийча, массо а оцу хӀуманна сутара ду вай. А дика ду, хьалхара могӀарехь дӀахӀитта. Сутара дуй вай? Молла кхойкхучу хенахь, молла кхайкхар деза ду, делахь нийса молла кхайкха а Ӏамийна, дика молла кхайкха а Ӏамийна, молла кхойкхур вара-кх со. Хьо меттехь лууш дерг, не обязательно, нахана хьалха а ваьлла кхайкха везаш ма ваций иза. Ша дӀахӀоьттина, айхьа ламаз дечу хенахь молла кхойкхуш вуй хьо, суннат ма ду хьуна, айхьа бен ламаз ца дахь, молла кхайкхар суннат ма ду хьуна, хьо цӀахь волчу хенахь боху вай. Къомат дар суннат ма ду хьуна. Хьалхара могӀарехь дӀахӀоттар суннат ма ду. Вай рузбан де вай хьаэцча, рузбан дийнан дозалла дуьйцучохь, пайхамар хьадисехь муха ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва ман ата фи саӀатил ула», хьалхарчу сахьтехь веанчунна, то есть хьалххе рузбан хьавеанчун бохург ду иза. Цунна мел ял хир ю аьлча, цунна цхьа эмкал сагӀина елча санна ял хир ю аьлла. Цхьа эмкал кхиа а йина, и эца а эцна, цунна дола дина, и е а йина, цунна урс хьаькхна, и нисйина сагӀина дӀаяла, и мел хала ду. Эмкал кхиош, шарахь къахьега ма деза хьан. А хьо рузбан дийнахь хьайн ницкъ кхочучу барамехь хьалхе хьо хьавеача, эмкал елча санна ял хуьлу хьуна, цул жима тӀаьхьа хьо вагӀахь, етт бежан сагӀина елча санна хуьлу хьуна, тӀаккха ка, тӀаккха уьстагӀ, ва тӀаккха, тӀаккха бохуш, тӀаьхьа-тӀаьхьа и ял иштта лахлуш дӀайоьдуш ю. Вай бохуш дерг хӀун ду? Хьалхара могӀаре дӀахӀиттар. Ну, цхьа хӀума ду, ткъа меттехь вай билгалдан деза вай. Со жима велахь а, воккха велахь а веана, и деза дуйла а хууш, со дӀа а хӀоьттина лаьтташ ву. Дукхахволахь рузбанахь нисло вайнаш. И деза дуйла а хууш, цхьаболу кегийнаш, цхьаболу баккхийнаш хьа а богӀий, хьалхара могӀарехь охьаховш, кхин молла а кхайкхина, рузба дӀадоьхкучу хенахь чу веана волу тагга, и массо а нахана тӀехула когаш бетташ, и нах дӀай-схьай туьтуш, хьалха хьагӀерташ хуьлу. Ахьа хӀун до аьлча, хьалхара могӀа беза ма бу. Хьуна бац и беза. Хьо тӀаьхьа веана, хьо хьайн меттиг болччохь, нахана тӀе когаш ца бетташ, охьахиъча бакъ ду. И деза ду, нагахь санна, хьалххе хьа а веана, хьайн меттиг хьа а лаьцна, нахера хьаяккха а ца гӀерташ, нахана тӀехула когаш ца бетташ, хьо и меттиг ларош велахь. Делахь хӀокху меттехь кхин цхьа хӀума билгалдо вай. Масала, вай дӀахӀиттина. Вай дӀахӀиттина, хьалхаваьлла имам ву, тӀехьа баккхийнаш а бу. Оцу имаман тӀаьхьахӀуьттуш болу нах, уьш Ӏилма а долуш, дешар а довзуш, 15-ра бевлла а болуш, кхетам а болуш, хьекъал а долуш, ламазах долу хӀума хаа а хууш, и самаберш хӀитта аьлла ду. Нагахь санна цхьаъ тӀаьхьа висна-кх, ну, цхьана бахьаненна. Иза дешна стаг ву, или нахана юкъахь лелла я тхьамда ву, я турк ву, я массарна а юьртахь вовза а вовзуш, ламазца а, мархица а шен цхьа лерам а болуш, хьурмат а долуш кхиъна стаг ву, и санна волчо нах дӀай-схьай хилла, хьенехка хьавола алар, иза мегаш дац ца боху вай. И санна цуьнца ма лерам хилча бакъ ду. Ну, тӀаьхьа мел виснарг хьалхавала гӀерташ хилча, тӀаккха гӀуллакх ца хуьлу. Дика ду вай, ламазан вай дӀахӀуьттучу хенахь, хӀинца вай имам дӀахӀоьтта, дӀахӀуьттучу хенахь оцу имаман аьтту агӀора могӀарехь дӀахӀоттар деза ду, я аьрру агӀора дӀахӀоттар деза ду аьлча, аьтту агӀо гӀолехь лоруш бу. ХӀунда аьлча Делан къинхетам тӀебуссучу хенахь хьалха имам волччара дӀаболалур бу, тӀаккха аьтту агӀо хир бу, тӀаккха аьрру агӀора хьаболалур бу аьлла, жайнахьа иштта маьӀна кхето йиш йолуш дешнаш ду вайна. Цундела вай ламазан дӀахӀиттар а, вай хьан чу дахкар а, вай сих-сиха хӀокху маьждиг чохь цхьаьна, оцо со иштта дӀа ца хӀоьттар, иштта охьа ца таьӀар, иштта хьала ца таьӀар бохуш хӀуманаш нисло вай. Вай даима и дӀакхайкхош а ду. Вай даима и дуьйцуш а ду, и хьехош а ду, и дӀадовзуьйтуш а ду. Делахь а цхьана дийнахь адам нисделла хилча-м, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе Къуръан дуссуш, шариӀат дӀадовзуьйтуш, суннат дӀадовзуьйтуш, 23 шо доккхур дацара. Цхьаболу нахана хӀун моьтту аьлча, цхьана дийнахь дерриг адам нисдала деза моьтту. И дуьйцуш верг ша нисвелла а вац. И дуьйцуш верг ша нисвелла вац, и нисвелла хилча, цунна оцу кепара сиха и лур вацара. Цундела вайнаг хӀун ду? Ламазе хьавеана волу жима велахь а, воккха велахь а, стаг чехо ца веза, я цунна тӀе мохь хьекха а ца беза, я и ламазехь а, маьждигехь а и къехко а ца веза. Хьажал, жима елахь, 11 шо, 10 шо, 15 шо, 20 шо долу бераш, кегий нах ма хуьлу. И ламазе вар дуккха хӀума ду вайна. И ламазе вар дуккха хӀума ду вайна. Цундела воккхачо хаза ала деза цуьнга. Дешна велахь, хаза ала деза цуьнга. Ӏеламстаг велахь, цо хаза ала деза, имам велахь, иза и кхето гӀорта веза. Нагахь санна боху вай, кегийчаьрга боху вай хӀинца. Оцу воккхачо, я хьалхаваьлла имам велахь, оцо шега цхьа хӀума аьлча, и цо шена хӀуьттаренна ца бохийла хаа деза. Делахь ша нислойла лууш, ша ламаз нийсадойла лууш. Делахь соьга цхьаммо воккхачо цхьа эла, цо бохуш дерг, иза гӀалат делахь а, нийса дацахь а, цуьнан ният цӀена хиларе хьажа веза со. Кегийчаьрга боху вай и. Цуьнан ният цӀена хиларе хьажа веза. Наггахь хьаба цхьа сихлой меттиг боху, воккханиг велахь, жиманиг велахь. Цундела вай бусалба наха, вай дерриш а вовше цхьа вежарий ду, вай сих ца луш, хаза вовше ла а дугӀуш, ламазах дерг, мархех дерг, Ӏамалех дерг, Ӏибадатах дерг иза нисдан деза вай. Хьовсал, тӀаьххьара дерза деш дешнаш даладо вай, Ибн МасӀуда дийцина. Цо хӀун аьлла: «ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم». Делан элчан суннат шу дуьтуш делахь, и шу лардеш дацахь, тилар чу гӀур ду шу аьлла, тир ду шу аьлла, галдовр ду шу аьлла. ТӀаккха хӀокху ламазех лаьцна Делан элчано жамаӀате хьавар, ламазе хьавар, маьждиге хьавар, и деза хилар, и сийлахь хилар, цо и тӀедожош, и чӀагӀдина суннат хилар, и цо тӀедожош, цо хьехам бича, юха оцу жайнашкахь хьадогӀу: «ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف». И Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жамаӀате вар деза ду шуна, и сийлахь ду шуна, и еза Ӏамал ю шуна бохуш, оцу хӀуманна тӀехь сутара воккхуш Делан элчано хьехам бича, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша цхьаверг дехьа-сехьа шина стаг лаца а лоций, вуьшта маьждиге хьавалуш вац иза. Дехьа-сехьа шина стаг лаца а лоций, хьа а валой, могӀаре юккъе дӀа ма хӀоттавора шайна юкъахь аьлла. Оццул жамаӀат лардеш хилла цара. Оццул маьждиг лардеш хилла цара. Вайн жамаӀат аьлча, делахь хьа а веана, эцу охьа а таьӀна, хьала а таьӀна, ламаз а дина, салам делла, дӀаваха и дац. Хьо хьавеача, хьуна бусалба нах го хьуна, бусалба нах бевза хьуна, хьехаме ладугӀу ахь, хьалхаваьлла имам хуьлу, хьайна вевзарг хуьлу, хьан чувар, аравалар, охьахаар, массо а хӀума а хьан ийманца долуш, хьоьгара беркатца долуш, хьан кхетамца болуш ду маьждиг. Нахана хӀун моьтту аьлча, молланаш охьахевшина-хевшинчохь маьждиге хьадуьйла, иза кхетам нийса ца хилар ду. Маьждиге хьадуьйла боху, хӀунда аьлча маьждиге хьа а веана цхьа ламаз дар дац ахь пайда оьцуш дерг. ХӀинца шу ладугӀуш Ӏаш ду. Шу хьан чоьхьа девллачхьана дуьйна ламаз дӀадехкалца, шу ламаз тӀехь лаьтташ санна Дала дӀаяздеш ял ю-кх шуна. Вай ламазан салам делча, ламаз карахь долуш аьлла билгалдина ду-кх хьадисехь. Ламаз карахь долуш, оцу ламазан балхо и маьждиг чохь сецош мел ву, тӀаккха и ламаз тӀехь лаьтташ санна Дала ял дӀаяздеш ю цунна. Вай дӀа ойла йича, жамаӀате ламазе хьавогӀуш волу стаггий, бусалба нахана юкъахь ву иза. ЖамаӀате ламазе маьждиге а, рузбан дийнахь, кхечу дийнашкахь хьа а ца вогӀуш, чохь ламаз деш верг, хьо ши стаг охьа а хаавина, ахь цаьрга ладоьгӀча, оцарна юкъахь йоккха башхалла, йоккха разница карайо-кх вайна. Ламазе хьавогӀуш верг бусалба нахах, цаьрца цуьнан гергарло хуьлу, цуьнан дог-ойла цӀена хуьлу, иза бусалба динах кхеташ хуьлу, и ламазах, мархех, Ӏамалех, Ӏибадатех, даже шен доьзалехь ша хӀун леладан деза хууш хуьлу иза. АллахӀ Дала кхетадойла вай, ладогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.